Italy. Ni chini Jompui jela o Takarjala mondol ni chini kaisa party karjalai, party office. Besi din wngya kho, koyek din age no chini hasteni mananiya mukhyamantri abono udbodhon khai rimani. To aro tini hothat khlai chini aro khobor je Mothani kisu borok rok thangwi aro hamla khaikha. Pura party office ni bisingni je mandwi kundwi tongmani aborok swbai rikha. Tarpore aro bisingo chini JP Nadda, chini national president ebong state ni chini state president Rajiv Bhattacharjee, je MP ebong chini montri, borokni photo rok bo borok sijagwi rikha, kaphi rikha. Aboni gana o khoroksa chini Tiprajwk Anjali Jamatia, bwsai khe chini party worker. To bono thangwi borok romphre somphre khaikha, yak rok abo khaikha. To complain khaikha je onekta bono rape khaina naimani abo hai khlai. Bini nogo akromon khaikha. To belai kha khama singsa abo, belai uanama singsa. Karon Tiprasa rok, Tiprajwkno omo hai khaimani omo belai hamya. Je borok Tiprasa thansa o kok sao, to omo hai khe to kuno din thansa sombhob ya. To kaje ei je samung rok abono chwng condemn khlaio, ninda khlaio. To kaje abo hai wngnani thik ya. Ganatantrik rastro, chwng jar jar party khai mano, tobe omo hai khlai bwrwi cherai ni uporo ebong party office thangwi bangchur abo thik ya. Sir, obono tei kono podokhep, proshasonni bwkhak tei kono podokhep najakha ba FIR khaijakha? Visit khaikha, oro mondol sabhapati tongo, chini Nirmal, chini party ni pradesh ni sadharon sompadok Bipin. Chwng montri bo chini oro phailiya, bini tei kisa samung tongwi. Chini jonojati hamkrai montri, chini Bikash Debbarma chwng thangkha ekto age no. Thangwi aroni chwng oro phaio tabuk, GB o phai chini kaisa kormi je borokni mokolo borok bwlaino bai kok kha. Mokol phatwi paikha, hinkhe tabuk doctor bai kok samani borok check up khai tongo, mane khwna report mannai, to bini mokol retina jeta bai chwng nugo, abo thik ni tong kwrwi kho, abo chwng khwna report mankha khe sai mannai, to bono naina bo chwng oro phaikha. To thana o complain khaijakha, written rijakha, mondol ni torof theke, family ni torof theke. To kajei police bai chwng malaikha, SP bo tongo spot o, SDPO, tarpore a thanani OC bo tongo. Chwng borok bai kok saka, saka bwrwini upore omo hai je samung wngo, abono police jate prosason borok action nana twi montri chwng joto aswk kok sawi borokno chwng sai. খুবই একটা দুর্ভাগ্যজনক। জম্পুইজলার যে ঘটনা, আপনারা সবাই অবগত আছেন যে দুপুরে আমাদের জম্পুইজলা মণ্ডল অফিসে আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যালয়ে, সেই কার্যালয়ে আমাদের অফিস বেয়ারার নিয়ে ওনারা মণ্ডল কমিটির সঙ্গে বসে আগামী দিনে আমাদের কী কী কর্মসূচি সেটা নিয়ে ওনারা আজকে মণ্ডল অফিসে ওনারা বৈঠক জাস্ট খালি বওয়ার জন্য তারা প্রস্তুতি নিচ্ছে। তো তার মাঝে হঠাৎ করে তিপ্রা মথার কিছু যারা শৃঙ্খল বাহিনী হঠাৎ করে এসে প্রায় 60-70 জন লোক হাতে দাও, কোদাল, বন্দুক এবং বিভিন্ন অস্ত্র নিয়ে এবং মার্বেল, গুলটি সহ নিয়ে ওনারা আমাদের কার্যকর্তাদের উপর আক্রমণ করেন এবং তার মধ্যে আমাদের কার্যকর্তা একজন নিজের চোখ সহ ফাটিয়ে ওনাকে, মানে, হত্যা করার উদ্দেশ্যে ওনারা ওনাকে মারেন। তারপরে আমাদের পার্টি অফিসের পেছনেই একটা বাড়ি, সেই বাড়িতে একটা মহিলা জাস্ট উনি রান্নাবান্না জাস্ট করতেছিল। তো হঠাৎ করে ওইখানে ওনাকেও এই প্রায় 10-15 জন ওনাকে মলেস্টেশন করার জন্য তারা চেষ্টা করেন এবং মহিলা সঙ্গে সঙ্গে চিৎকার করার পর এলাকার লোকজন এসেন, এসে ওনার মহিলাকে বাঁচায় এবং আমাদের পার্টি অফিসকেও তারা তছনছ করে দিয়েছেন এবং আমাদের ন্যাশনাল প্রেসিডেন্ট নাড্ডাজি এবং রাজ্য সভাপতি রাজীব ভট্টাচার্য, যে ওনাদের ফটোদেরকে ওনারা ভেঙে চুরমার, তছনছ করে দিয়েছেন। তারপরে আমাদের যে আজকে জিবিতে আমরা জাস্ট দেখেছি, পেশেন্টটা খুব সিরিয়াস কন্ডিশনে আছেন, ওনার চোখকে মানে প্রায় হারার অবস্থা। তো যারাই এই ঘটনার সঙ্গে জড়িত, তারা কেউই রেহাই পাবে না, তাদেরকে আইনের আওতায় অবশ্যই আনা হবে। বিগত দিনেও যারা আমাদের কর্মীদের উপর আক্রমণ করেছেন, আমাদের পার্টি অফিসের উপরে আগুন দিয়েছেন, তারা কেউ রেহাই পায়নি। তো যারাই এই ঘটনার সঙ্গে থাকবে, তারা কেউ রেহাই পাবে না। আইনের আওতায় তাদেরকে এনে শাস্তি প্রদান করা হবে সবাইকে। Kha nangjak Jompuijala Bidhan Sabha ni bisingo, Chakatala Bidhan Sabha ni bisingo je Jompuijala Mondol office o jebabe chini party office o just agami dino chini kormosuchi no naharwi je kaisa mondol ni office bearer meeting achugwi tongma jorao Tipra Motha ni prai 40, 60, 70 jon rok phainai, yago da, kudal, silai, tarpore gulai rok twi marble rok kogwi chini kormi rokno ahoto khlaikha. Tarpore chini party office ni pesone je kaisa khoroksa chini bukhukjwk bo mai songwi tongmani, bo party bai kunu lena dena kwrwi. Bono phainai hotatsa romphre somphre khainai, hanang pinang khaikha. Romphre na naikha bono pal pal miliwi nai. Nwng oro tamo khlai BJP nogo, bini nokni jaga se bo mai songwi tongo, dibor jorani. To o bai jorao phainai bono romphre somphre khaikha. Aboni pasapasi chini karjokorta khoroksa meeting o phai tongphuru lamani kariwi nai mokolo nai se gulai kogwi bini mokol kaisa phati thangkha. Tabuk khwna hoito ba saimanai bini porikhani pore o mokol tei ado kinuru nukno na nukglak. To abo belai lachima singcha norok nukha na chini mondol president ni gari no bahai khe ekdom swbai sukrubui chini party office no swbai sukrubui jebabe atongko srishti khai rikha, abo khubui nindoniyo bisoy. Ekta jonoprotinidhi elakani bidhayok bo niji bwchawi abai khe samung sitra khairwi tongo. MLA niji bwchawi jodi abai khe chini sajwk ba chini bukhukjwk rok safety kwrwi hwnkhe jonogon tamo khai safety o elaka o uansuknai. Ekta MLA bo ekta mane jonogonni dara protinidhi wngjak, assembly o swmai tangjak bo. Abai khe kwthar pobitro Bidhan Sabha ni sodosyo se abai khe bwsa bwsa rwnai samung sitra khlai tongkha khai sadharon am jonota, am public tamo khai o elaka o safety tongnai, abo jonogonno bichar khaina wngthu. To aboni bagwi chwng bono tibro protibad janago ebong chwng o jagani police SP bai kok salaikha, SDP bai kok salaikha, o jaga chini Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma ji, chini ex MP Rebati Tripura ji, tei Mondol President Da Nirmal, chini MDC Sanjeev Reang ji, chwng jotono ekta protinidhi dol thangwi nai police proshashan bai kok sakha ebong jara molestation ba ramprenani chesta khaikha, borokno tini horni bisingno jate aini aotai tubui nai bichar rina, bichar khaina wngthu, chwng abono police o kok sakha ebong jara o ghotona bai jorito tongnai kebo rehai maglak, bo akash ya patalo phano thangdi, police borokno nuitugui nai, jebabe age borok ghotona khairinai, police ni aini aotai tubaikha, borokno omohai khainai teisa aini aotai tabuk bo tujaknai, kebo rehai maglak. Yago report tongo, central ni yago report ma pore borokno upore tam phaikha abo borok bo saimano, chwng bo saimano. Tarpore bo borabor omohai khe chesta khai tongo borok. Mukhyamantri no ADC o ta hapdi hinwi sanai, Mukhyamantri, rajyoni Mukhyamantri to sudu nini Agartala ni Mukhyamantri available, rajyo ebong ADC joto jagani bo Mukhyamantri. Mukhyamantri no bada bipotti khlainai, jebabe borok mane sak sak no ADC ni mane Mukhyamantri wansugwi borok statement ni tongo. Ekta lojja tona nang ama hai kok statement ninani. Ekta jonoprotinidhi, abo hai khe Mukhyamantri no Khumulwngo ta hapdi, ADC o ta hapdi, mukhang bukur tokha khe borok kok sagla kamo. Rajyoni Mukhyamantri mane somosto jagani Mukhyamantri. Aboni bagwi esob kujukti kok samai borok uskani mulok riwi je kaisa nimno manni porichoy, nimno manni manosikotani porichoy rikha sak sakno o jonoprotinidhi rok. Aborok sak sak borok ekbar wansukto je agami dino abo hai khe borokno gundagiri khlainai, ADC o ekta susito sason, borok abo sasoina suson khlai tongo jonotano. Norok nukkhana ADC o jebabe boyaboho walai toklai bulai, Tiprasa bai Tiprasano bulai ri tongnani, sob somoi ekta boyaboho poristiti khlainani, sob somoi kaisa jatigoto danga khlainani chesta khlainai, dhorme name chesta khlainai. To ekta ADC o abo borabor chesta khai tongo. Mukhyamantri ni jonosabha borok miyabo borabor chesta khaikha borok, jara BJP ni sabha o joining khainani phainai rokno bada bipotti riwi nai bahai khai bui togwi banchal khaimano. To abo kunu dino abo rajyo sorkar borkhasto khlai glak, je jara ghotona bai jorito tongnai kebo yok glak borok. Aini aotai jotono no bichar rina nangjaknai abo.